Qué gracioso, pero sería más gracioso aún si tú no aprovechas la oportunidad de generar ingresos viendo Netflix. Sí, ya es posible eso con el método del marketing de afiliados, porque ya existe una página que aplica justamente este método a Netflix y otras plataformas. Es muy simple, te suscribes, consumes Netflix como normalmente lo harías y lo recomiendas. Y por cada recomendación puedes ganar más del 30% recurrente de por vida. Así es, mes a mes. Si tú también quieres beneficiarte de esto, ingresa aquí y empieza ahora.